Halo YouTube, ketemu lagi di channel Rudi Ompong. Jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya ya. Like juga video ini dan tonton juga video-video saya yang sebelumnya. Sorry ass DJ. Dan para sobat, oke sobat badminton, kali ini saya akan review sebuah paketan dari Jakarta ya. Sebuah raket dari Li-Ning. Saya pesen dari toko online di Shopee ya, dari AN Body Spot ya. Paketannya dari JNE Jakarta. Udah saya ambil barusan di Temanggung ya, rumah saya Temanggung. Kemudian pengirimannya 5 hari ya, karena agak lama, nggak langsung dikirim kemarin. Oke, kita buka aja ya. Jangan lupa tonton video-video saya sebelumnya ya, yang review raket Li-Ning Winstrom sebelumnya, yang Winstrom 610. Kalau ini 610 3i. Oke, ini paketannya, paketan dari Li-Ning. Tasnya lumayan tebal ini. Dalamnya ada pelindungnya, ada busanya kayak busa. Kemudian ini raketnya, ini ya raketnya ya, ini raketnya. Kelihatan ya. Oke, kemudian ada bonus ternyata senar, bukan senar, grip. Senarnya nggak saya beli, yang penting gripnya aja. Lumayan ini harganya sekitar 15.000 ya. Kalau ini grip enak juga, ini dari Li-Ning juga ori ya ini ya. Oke, kita review ini Li-Ning Winstrom 610 3 ya, 610 3 ya, dari Li-Ning. Kelihatan nggak? Kemudian warnanya Blackpink kayak grup Korea yang cewek-cewek itu. Kemudian ada warna putih juga, ini ada warna putih, kombinasinya putih sama hijau stabilo, putih sama hijau stabilo, tapi keseluruhan warnanya black dan pink. Pinknya agak tua ya, pink ungu merah ya. Kemudian panjangnya 675 cm dari sini sampai sini. Kemudian framenya isometrik, 76 mata, 76 lubang simetrik. Kemudian kelenturannya yaitu shaft kaku ini ya, kaku juga ini ternyata. Kemudian dari grip ini G5, gripnya G5. Kemudian kita cek balance-nya di mana ya, kita cek balance. Ternyata di angka 0 ya, di angka 0 ya. Ternyata balance-nya di angka 0 ini. Di angka 0 sini sampai sini itu 290 mm. Ini kita lihat speknya, 290 mm. Beratnya 78 gram. Kemudian soft ke atas ya, soft itu ke atas sana, beratnya ke atasnya. Jadi ini raket untuk smash
ringan 78 gram, tapi ini raket untuk smash udah head heavy, apalagi kalau ditambahin senar yang lebih agak berat. Kalau ultimate itu senarnya ringan karena senarnya tipis. Kalau pakai yang ringan itu pakai Nanogi 98 atau 95, itu senarnya tebel-tebel, jadi agak berat, tambah berat. Kalau misal kurang berat lagi, di video saya sebelumnya ada cara menambahkan berat raket dengan solasi kertas, itu ada, nanti saya kasih tahu di ikat. Kemudian kita cek tensionnya itu sampai 30 lbs, tensionnya 30 lbs, dan ini ada cetakannya RJJ S2. Kemudian ini jangan lupa harus ada ininya, kalau nggak ada ininya berarti bukan ori. Kemudian lagi cek yang kedua lagi, ini yang pertama ini yang ori, kemudian ini harus ada ini, kalau lining harus ada ini, tulisan ini harus ada ES yaitu extra skill, kalau ada lagi MP mega power harus ada ini. Kemarin saya beli nggak ada ininya, itu palsu ternyata. Ini saya beli kosong, ini cuma lingkaran doang. Kemudian ini ada ini, harus ada ini juga, hologram dari lining berbentuk kotak gitu ya, kelihatan ya, ini ya, ini. Kemudian satu lagi ini, jangan lupa ini yang ori, yang merah kayak gini, ini ori tapi harganya di atas 700 ke atas sampai 1,5 juta. Ini kayak gini ya biasanya. Kalau di atas 1.500.000 itu udah hitam sininya, itu ini di luar emasnya ini atau logo liningnya ini udah hitam, kemudian hitamnya bukan hitam biasa, hitamnya di dalam, kemudian ada hitamnya kotak-kotak 3 dimensi ya, seperti itu. Biasanya 3 dimensi, kalau tidak 3 dimensi berarti palsu, kayak seperti saya yang lining 770 itu kurang bagus karena saya tarik 28 itu patah kemarin. Ini patah karena framenya kurang kuat. Hati-hati kalau narik frame, tanya dulu kepada yang ahlinya, para pakar tarikan tension, biar kalian tahu enaknya di mana buat raketnya. Oke, itu speknya. Kemudian ini raket untuk smash, beratnya 78 gram, kurang lebihnya ya 2 gram ya, sekitar 80 gram atau yang 76 gram, kurang lebihnya seperti itu. Karena kenapa untuk smash? Karena ini 290 mm, jadi posisinya di 0 ini, jadi seimbang ya, agak seimbang buat smash tapi bisa. Tapi ini kalau 290 itu udah head heavy untuk smash biasanya, itu yang saya ketahui. Kemudian ini kaku, shaftnya kaku, jadi ini kekuatan powernya lebih besar dari tangan sini ke pergelangan tangan, kemudian ke shaft, kemudian ke pantulan kok, itu lebih keras biasanya. Kalian nggak usah pakai tenaga tapi keras, itu enaknya raket ringan tapi head heavy. Oke, itu yang bisa saya sampaikan tentang review dan unboxing raket lining Windstrom 610 i3. Oke, sekian ya. Jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya, like juga video ini, dan tonton juga
video-video saya yang sebelumnya. Oke YouTube, thank you.